Nā, e kare mā, kua ara te marangai, 47 kapa haka, 2,000 kaihaka, kotahi te whāinga, ko te tohu Duncan McIntyre, kia kīia tō kapa, koia te kapa whakaihuwaka o te ao. Kua haruru te atamira o Te Matatini i ngā kapa tuatahi o te rā tuatahi, nō reira, kia whakawhiti atu tātou ki a Rapaera Tāwhai i Heretaunga. Rapaera. Ā, e rere ana te ihi, e rere ana hoki te wehi i konei i te rā tuatahi o te whakataetae nui o te motu. Nā Te Manuhuia te whakataetae nei i whakatuwhera ake i tēnei ata, nā koinei hoki te tū tuatahi whai muri mai i te matenga o tō rātou pou, a Ngāpō Wehi. E rite ana a Te Manuhuia ki te hoka ki Te Matatini. Kei te ora, kei te ora katoa mātou i tēnei ata, o kare anō kia ata, but kei te haere tonu ngā mahi i runga anō i ngā kaupapa. Ka tika hoki mā rātou te whakataetae whakatuwhera i te rironga o tō rātou pou a Ngāpō Wehi, koinei te kawe ake i tōna mate ki runga i te atamira. Ko te kawe, ko te whakanui, te whakamaumahara hoki i a Koropā, i a Nan, me ā rātou mahi katoa, nō roto mai o te ao kapa haka. Kāre mō te ao kapa haka anake, engari mō te whakatō, mō te whakatipu tamariki mokopuna. Me ngā tūmomo wāriu i homai ki a mātou. Hei tā Moeahi Kerehoma, he uaua te kawe tonu i ngā mahi i waiho mai e tōna koroua me tōna kuia. Mēnā ka whakaaro tonu au mō Nan mō Koro, ko ā rāua tino hiahia kia haere tonu, kia upoko pakari te karawhiu i ēnei ngā mahi. Me te mea anō hoki kātahi anō ia ka whakawhānau pēpē. Nō reira tēnei tōna tū tuatahi hei māmā. Toru wiki wana pakeke i tēnei rā. So he rā nui mōna, ahakoa tana iti, he kōtiro kaha ia. One love, one heart. Nā, hei tāna ahakoa tēnā kua rite te rōpū mō te whakataetae nui te haere ake nei. E, kua rite, kua rite. Ā, kāre e taea te huri whakamuri ināianei, so me haere whakamua ngā mahi. Nā tēnei te iti a Nāpo te haere ake nei.